Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmu tajwid pujroh bacaan makhraj berkenang ba'da baca tafsir hadis nahu bayan ilmu kesihatan benar belajar ilmu hisab meruno bulan kepintaran kira mira ilmu bumo meruno rekan supaya gampang jalan meniaga ilmu hay'ah yakni bintang mangat daduban wilayah Bahtera menyo dadupu ilmu bintang sisa Tuhan di Laut Raya yang kami sebut kesehatan nyan pih penting saudara dan meruno ilmu nyan menjaga badan penyakit teka ilmu fisika meruno dolan ilmu fisika keindahan alam tadupu guna mutamah syukur gata ke Tuhan benar tafam ilmu fisika so yang tupu ilmu alam yakin hanban sembah Rabbana lom jid peget bermacam makanan dan minuman lain-lainnya umpama liman sabuh minuman kepenan yang kedua boh kaya lampluk umpama mamplam jita simpan mepadum lama langsat rambut boh durian ngebulin-bulin mantenggat rasa yang lain kepandaian ledat macam an iklunkeun ban ledat rupa ilmu handasat benar dafam mengatur jalan rumah tangga peget gedung dengan pekan peget jembatan sambung rat raya ilmu ukur nyan perlepam umat Islam benar belajar ilmu kimia sabuh macam barang campuran jid berbeza umpama minyak memacam-macam ubat-ubatan dan lom kaca le faedah ilmunya cawan pingan mudah kerja ilmu dokter tabib pih nyoba nyonan perle sitapam wahai saudara supaya tupu hasid sekalian on kaya utun mempu guna tak pegat ubat penyakit di badan ke ubat insan jan sakit teka perubat binatang dum hayawan penyakit di badan tak pariksa mupu sakit ubat mempunan penyakitnya kamu pun nama ilmu handil sabuh macam na pejalan tak pejalan meniaga menyo jitupu ilmunya kecakapan
Mencedagar. Tameruno dum kepandaian, tak bertukang be tak lupa. Tukang beso meruno rijang, kayet tukang menan juga. Tukang kaye mesin sajan, percetakan bertakira. Meruno polim, selengkapan. Dumbah tukang bercidah gata. Masing-masing be na bimbang, tu atut tu taulan si meguna. Mebe tinggai gata belakang, kepandaian tak belajar. Tuntut polim kepandaian, kemajuan laju tamita. Menyo bingang hana kepandaian, hana sakon na mengguna. Ihwai udip dalam alam, bertatuban jib perkara. Menyo han menan umat Islam, tinggai belakang kagop lama. Le tatupu ilmu kepandaian, kemudahan rezeki dumna. Nyan ke po tuntut rijang be malasan hana guna. Kale malas han gunaan tamse batang boh jihana. Pu kenira yang ma menan, pu but pihan tanyang pi tanna. Tamsi kelede jiplung lam padang, laksana bubrang dalam ia raya. Ile mudik ji ulang-ulang, umpama ban roda jirka roda jirka. Menan ke bago urang malasan, yang nagunaan han jitim bawa. Kaum putra sajan, be le bimbang ke nafsu hawa. Budah putra tuntut rijang, pengetahuan jino tamita. Ikan pauh di laut silen, sumpit tajam, jipruh lam hawa. Wahai kaum muda rupawan, bekle bimbang mekemah lanja. Bedah putra ni bak tiduran, tasalip rijang ke lembu rawa. Bedah beihli wahai rupawan, sawak selendang bungung jempa. Tatup pule be tengah badan, buka regam jaro bandua. Menyokana judo rupawan, tamruno sinan bah agama. Menyohan menan izin pun tak akan putra intan bukangan mata. Yang banu hakumantang le. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.